車いたします。後ろのドアにご注意ください。ご案内いたします。この列車は特急キューナ8号延岡行きです。次は門川です。This train is the Limited Express Kyuna number 8 bound for Nobeoka. The next station is Kadogawa.
足元にご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでお降りください。Thank you for using JR Kyushu. We will soon be arriving at Kadogawa. There may be a wide gap between the train and the platform in some areas. When getting off, please watch your step. ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。ご案内いたします。この列車は特急キューナ8号延岡行きです。次は南延岡です。This train is the Limited Express Hyuga number 8 bound for Nobeoka. The next station is Minami Nobeoka. ご
さい。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでお降りください。Thank you for using JR Kyushu. We will soon be arriving at Minami Nobeoka. There may be a wide gap between the train and the platform in some areas. When getting off, please watch your steps. ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。ご案内いたします。この列車は特急9が8号延岡行きです。次は終点延岡です。This train is the Limited Express Hyuga number 8, bound for Nobeoka. The next station is the final station, Nobeoka. 延岡です。皆様のまたのご利用をお待ちしております。列車とホームの間が空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでお降りください。お降りの際はお忘れ物のないようご支度ください。座席のミニポケットをご利用のお客様は1分
の取り忘れにご注意ください。 Thank you for using JR Kyushu. We will soon be arriving at the final station, Nobeoka. Thank you for traveling with us. We look forward to serving you again. There may be a wide gap between the train and the platform in some areas. When getting off, please watch your steps.